Meunyoe meuheuet uroe nyoe tanyoe kan nyang gasien-gasien keu kapai teubang hawa teuh. Nyang gura lheueh na hana teumpat peutreun. Itu keinginan. Kalau keinginan kita hari ini, kita butuh mobil Alphard. Ya, bukan? Alphard. Tapi Allah memberikan kita Avanza. Kenapa? Itu kebutuhan. Padahal di dalam Avanza itu bukan hanya Alphard, ada yang luar biasa, ada Al-Fatihah. Na Yasin di dalam Al-Fatihah. Di dalam Avanza. Kenapa Allah berikan, daripada Allah berikan Alphard, kita lupa kepada Allah? Ya, ni. Lagèe ureueng peureulèe HP. Nyan HP nyan uroe nyoe kan kebutuhan sagai kan? Kebutuhannya apa? Telepon, WA, kan nyan boleh. Itu kebutuhan. Tapi hari ini kenapa mereka beli HP? Nyoe HP ngon meututoe nikeu ni kalian. Ada yang beli HP harganya sampai 32 juta. 32 juta nyan meunyoe geujok bak travel ka geulangkah umrah. Sudah berangkat umrah. Tapi watèe tapakah jak bak umrah, apa katanya? Gak lom panggilan Allah. Tapi bak Samsung S Ultra 32 juta, aléh panggilan Jokowi, ho. Sanggup. Padahal dalam HP itu kan sama saja. Jinoe neubloe HP Oppo, iPhone, neubloe HP yang murah-murah. Aplikasinya kan sama. Ya bukan? Facebook. Lam HP meuhai Facebook, lam HP murah Facebook. Lam HP meuhai Instagram, lam HP murah Instagram. Dumpeue na. Tapi kenapa orang beli sampai 30 juta, 40 juta? Bukan lagi kebutuhan, tapi keinginan. Maka doa begitu. Allah berikan kadang-kadang itu memang kebutuhan. Ikah nyang peureulèe bu uroe nyoe keupeue keu hebat that. Ya, keupeue ka lakèe bu hebat, nyang peureulèe kah nyoe na bu keu aneuk miet. Ya, ni. Nyang keujeuet ureueng até geuwoe tanyong kiban na rezeki. Alah, hirohum. Hana kupiké sapeue lé. Asai ka glah keu aneuk miet ka bèrèh. Ka nyan kan? Ah, glah keu aneuk miet, ciriek keu nyan. Ikat nyan ciriek-ciriek keu deungon baplueng. Meutinggai teuk glah keu aneuk miet. Maka coba lihat. Ada doa kaya. Ada doa kaya. Ibu ada perlu doa kaya? Na peureulèe? Nyoe pasti nyang peureulèe nyang gasien-gasien kan? Ah, nyang miskin-miskin perlu doa kaya, Bu? Coba Ibu berdiri. Nak taturi jumoh basa Aceh. Ah, saya meuceukeuk keu kaya cit ka peureulèe laju. Doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini dan sebagainya, aghnina meunyoe ramé tu kan. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, ya Allah, kayakan aku. Neupeukaya lôn, ya Allah. Meunyoe ramé-ramé tu, Allahumma ya Ghani, ujong aghnina, neupeukaya kamoe, ya Allah. Ada Teungku Imam berdoa, sabe-sabe doa kaya babah. Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Ban geutreun meulasah, ka lét ku keu silop gadôh. Geuseutôt-seutôt silop payah geuhong ngon tapak. Trok rumoh geukalon lam geureupông manok, manok maté dua boh. Eu-eu itangen, itangen gadôh. Geuduek geutumpang ulèe héh geukhém, geutat na tiroe ku. Doa-doa kaya, peue nyang na bék hikée. Geutat meuramah udeb ku, héh deukhém. Dia ketawa, senyum, tapi hatinya tidak merepet. Até hana pép-pép, geupeugah bak Tuhan, "Ilôn doa, doa kaya ya Tuhan. Manok maté. Silop gadôh, itangen-tangen gadôh. Paih that, leungkap that uroe nyoe keujadian." Al-Fatihah, héh geukhém. Waktu dia senyum itu, dia dalam keadaan sabar. Allah pernah berjanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beserta orang sembahyang. Na tom neudeungoe ayat nyan? Allah ma'az zakat. Allah beserta orang memberi zakat. Ada. Allah beserta orang puasa ada. Allah beserta ureueng jak haji na. Innallaha ma'as sabirin. Ya, ka meureumpok. Ka meureumpok jawaban. Ternyata dia ada beserta Allah. Kalau Allah menginginkan dia, dia beserta Allah. Meunyoe ureueng kangen Allah, mungken geutiek lam nuraka. Han, Allah masukkan dia ke dalam ka kaya. Meudoa meulasah kaya lam syuru. Ho kaya ka beureh. Ya, maka inilah doa-doa kita. Jangan malas berdoa. Ada kala belum mustajabah doa, ada kala Allah tukar, ada kala Allah takhirkan. Ijih meudoa laju peugah bak Allah. Allah punya sifat selain daripada sifat 20 yang telah kita hafal. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu sampai mutakallimun. Allah punya satu sifat yang lain. Nyang mungkin kan jareueng neudeungoe nyoe. Nyoe lakée meu'ah kon artinya puah tong puah lé abana kon jareueng neudeungoe. Allah punya satu sifat, sifat malu pada Allah. Allah na sifat, pernah dengar, Bu? Allah ada sifat malu. Kapan malu Allah? Allah mengatakan, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya aku terima. Bila syarat cukup, syarat seb tameudoa, watée ka talakée mandum ka seb, meunyoe bahasa ureuëng peugah surat, sudah ada tembusan semua teken, geuchik ka lheueh, camat mandum semua teken, sudah lengkap surat, kita kirim kepada Allah. Bila Allah tidak menerimanya, Allah malu. Ya, ni sifat Allah. Allah meunyoe teugeutalakée hana geutueng malée. Sebab Allah itu, "Innaka la tukhliful mi'ad." Allah tidak pernah mengubah, hana ingkar Allah. Allah galak geuh ureuëng meulakée. Allah senang kepada orang yang meminta. Nyan beda ngon dia. Itanyoe hak ék takalon ureuëng nyang kuat meulakée. Nyan jangankan ureuëng biasa, kamoe teungku hai meu. Ureuëng galak meulakée, galak neuh. Maka coba anda berteman dengan, mohon maaf, anggota dewan. Neumeungon ngon anggota dewan. Nyan watée dalam pemilihan, cukup ngon droeneuh, neutelepon, icok, sabe saijak kudée bayeue ié, ya kan? Tapi begitu dia terpilih, meunan ka tapiléh, nyan ciri keuh neusabe-sabe neumeulakée, lumboi-lumboi iblok. Nya kan? Iblok lumboi neuh. Pakon sifat manusia, meunyoe galak tameulakée, hana galak teuh. Asai ka duek i keudée, meunyoe basa kamoe agam, siap duek ka cukéh ngon. Toh kok bak. Toh kok bak. Sabe-sabe toh kok bak. Toh kok, toh kok. Nyan sigoe-goe roh tamat bak teungku bajée boh soh dah buduk. Toh kok, kuseukok keu nyoe dah. Ha, ék ta-eu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah paléng galak geuh keu ureuëng nyang galak, walaupun barang itu kecil. Barang itu tidak mungkin. Meunyoe basa tanyoe alah, atau beuet that keupeue talakée bak Allah. Tapi peugah bak Allah, Allah senang. Seorang ibu-ibu sedang masak. Teungoh neumagun di rumoh, Bu. Meunyoe teukeudi hana campli kléng atau hana bawang putéh, neujeuet lakée bak Tuhan. Neujeuet. Ibu berani minta bawang putih sama Allah? Ya Allah, bawang putéh dua neuk teuk. Neujeuet? Han kan? Malée kan? Padahai meunyoe neulakée, Allah leubeh malu, bukan kita. Allah suruh meminta. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, asam tunti hana. Ya Allah, boh tomat pih hana." Meunyoe hana sira, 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 peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, sira, sira ya Allah, sira hana ya Allah." Meunyoe na lakoe di sampéng, paih dah. Jaroe keudeh u langét, muka di lakoe. Sira ya Allah. Sira, sira ya Allah. Sira, sira. Keu lakoe, ka bunoe ka sira-sira, kupaih keu ngon umpang sira tu. Sira hana pih bak Allah ka lakée, empat péng kacok. Ha, kana ni? Adak meudeh péng nyan beumaté mai hai jeubiet. Ban geujok péng, siap, ôn 20. Tiak bloe sira lé. Ban tabloe sira 5.000 leubeh. 15 ka rezeki neuh. Gara-gara meudoa. Tapi nyoe hana meudoa. Hana, hana, hana. Akan aju, sampai kuah-kuah tabeu. Ya, ayo buat. Maka Allah mengajarkan kita dalam berdoa, coba lihat. Nyang keujeuet kan, tameudoa bak Allah, meunyoe hana tapeugah-peugah hanjeuet. Ibu tahu? Na nyang hana muphom basa Aceh? Bu, jangan berdoa pada Allah dua macam tidak diterima doa oleh Allah. Dua macam. Yang pertama, doa terlalu singkat, hanjeuet. berdoa terlalu singkat. Yang kedua, doa terlalu mendetil dan mengatur Allah. Taatô Tuhan, nyang pih bèk. Nan toh? Hana. Ini doa terlalu singkat. Sidroe aneuk muda berdoa kepada Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, karena upeue nyang lôn neuk lakèe kan teupeue mandum, peue kupeugah malam Al-Fatihah. Ah, anjir. Coba lihat apa yang dia katakan. Betul bukan? Na beutôi taji peugah? Beutôi. Karena dia mengatakan pada Allah, "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, karena peue nyang lôn neuk peugah nyan kan teupeue mandum." Beutôi meuhan? Apa yang ingin kita katakan, Allah sudah tahu. Ipeugah teuk, "Hana kupeugah sapeue lé, karena kan teupeue mandum Al-Fatihah." Hanjeuet. Kenapa? Allah ingin mendengar. Walaupun Allah tahu, tapi Allah ingin mendengar apa yang keluar dari mulut. Maka coba lihat, diajarkan doa. Oh, peureulèe beupanyang umu. Kita umur perlu panjang. Allahumma tawil umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami. Oh, peureulèe beuseuhat tuboh. Wa sahih ajsadana. Neubi beuseuhat tuboh. Oh, peureulèe beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, peureulèe beupuléh peunyakét, Allahumma syfi mardana. Oh ya Allah, lôn peureulèe peurumoh beusalihah, Allahumma a'tini zaujati salihah. Ilôn peureulèe aneuk beugöt, lakoe beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun. Nyan, oh Tuhan. Rabbana, hai Tuhan kami, hab lana, berikan kepada kami, min azwajina, lakoe kamoe, peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zuriat cucu kami, anak kami, qurratan a'yun, yang menyenangkan mata. Kenapa kita minta yang menyenangkan mata? Biasa meunyoe mata teuseunang, até seunang. Ya, ni peugah bak Tuhan. Jadi Allah beutapeugah meunan. Bèk, oh Tuhan, hana kupeugah sapeue lé, kan teupeue mandum, peugah lom Al-Fatihah. Anjir. Satu. Yang kedua, doa terlalu mendetil. Doa panyang dan mengatur Allah. Nya, nyang hanjeuet. Nan doa bi? Ibu tahu? Sini kalian, nyoe doa mendetil dan mengatur Allah. Sidroe ureueng meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Kan cukup meuatô Allah kan? Dari phon juga atô Tuhan. Ya Allah, neubi keu lôn rumoh limong boh kama. Nyang meujok-geujok nam, geupulang saboh. Rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kosen gatu. I dalam beuna TV LED, TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC. Nyang meunyoe geujok Changhong, geupulang cit. Nyang habéh tapike bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama pane glah lom minuhat, pi glah nyang ka habéh pobrek-pobrek ka tutong. Ah, hana payah. Nyan hana payah detil that. Kiban cit, ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ka bereh. Rumoh beuraya beuleungkap asoe. Ban geujok rumoh lé Allah, alhamdulillah, 15 boh pintoe. Pintoe mandum hana jeuneula. Maka ka alhamdulillah cit. Ya, meunan. Ban geubi rumoh Tuhan ka ubé raya. Ya, lakée peurumoh bak Tuhan. Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beuputéh beutari, beucantik beukaya, beusalihah. Ka beureh. Rumoh beuputéh beutari, beukaya, beucantik, beusalih. Ka leungkap. Nyan ka leungkap. Hana payah atô. Bèk sampai atô lom. Neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, badan beurampéng, keuieng beugeunténg, pulèe mata beuleunteng, idông beumancong, babah beubeut bak binéh, bibi beuna ék lalat. Aduh, ya Allah. Oh. Bak binéh bibi beuna ék lalat lom. Ada ék-ék picok tacok ju keudéh. Yang penting salihah. Ibu-ibu minta suami pada Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Habéh deh. Ganteng, kaya, habéh deh, nyan ka leungkap that udép. Hana payah atô. Bèk sampai lagèe bunoe. Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang. Ôk beukeuriting, bulèe mata beuleunteng, idông beumancong, misé beulagèe iku tupék. Ban meuteumeung ka lagèe iku tikoh. Jadi, kembali kepada permasalahan doa, Bu. Bèk lé na deungoe. Na ureueng peugah siteungoh siblah ka sép peugah. Ya, betul. Oh, lom. Ya. Jadi, kelebihan bulan Ramadan mustajabah, tapi syaratnya, nyan syarat geutanyoe bèk meulabu ngon, maka taubat kepada Allah. Lebih-lebih kita ini berada di bulan Sya'ban. Maka ulama sufi, ulama-ulama sufi menamsilkan, geukheun lé ulama sufi, buleuen Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh hati, Ramadan peugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh hati. Jadi, buleuen Rajab peugleh tuboh. Nah, artinya kita bersihkan diri daripada dosa. Bulan Sya'ban, bulan membersihkan hati, tapeugleh hati. Keupeue ngat gleh hati? Kita kembali kepada Allah. Adak teukeudi maté lam Ramadan, meunyoe até gleh Allah geutueng. Sebab Allah Taala, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum a'malukum." Ya kan? Allah tidak melihat wajahmu, hartamu, kekayaan dan sebagainya, tapi Allah melihat pada hati. Ternyata, sini kalon, até geukalon lé Allah Taala. Maka sembahyang, sembahyang yang diterima oleh Nabi pada Allah, nyang taseumbahyang lé tanyoe, yaitu siuroe simalam 17 Na nyang seuôt di dalam kawan, 17 watèe pula. Meulimong watèe, kadang hana lé ureueng, igaya 17. Ka. Lima waktu 17 rakaat. Coba, Bu. Rukun seumayang padum peukara? Keuneuk ingat mantong? 13. Rukun seumayang 13. 13 itu terbagi kepada tiga. Bahasa ureueng beuet takluk. Takluk kepada tiga macam, ya kan? Rukun kalbi, kauli, rukun kalbi na. Ada rukun kalbi? Hana. Hana rukun kalbi, beuneupatéh lôn hana. Jadi kok ada orang bilang, "Ah, kalbi itu hati. Hati itu tidak bisa menjadi rukun." Jadi kalau rukun kalbi itu apa? Ada satu rukun yang duduknya di hati. Itulah niatnya, niatnya rukun, kan kalbi rukun. Nyan niet, nyan iduek bak até, cuma satu saja yang duduk di hati, nyang iduek bak até, nyang keu niet. Jadi Allah geukalon teuh, pertama satu saja Allah pandang di hati manusia, niat. Allah hana kalon le. Bak até geutanyoe sipeue keu niet, gét niet keu, abéh urusan kah. Hana gét niet, nyoe pasal nyoe, pergi kejar mamakmu sana. Hai, pergi kejar mamakmu sana, meunyoe bahasa Aceh kan kaya lét ma keu keudeh. Ngon bahasa Indonesia ni ka hana beungèh kan, ngon bahasa Aceh beungèh, ngon keu selesai ngon bahasa Aceh. Até hana göt. Setelah niatmu benar, meunyoe beutôi até, itu rukun kalbi dinamakan. Rukun nyang niet iduek bak até dinamakan rukun kalbi. Tapi kalbi itu bukan rukun, hati. Inilah niat. Ha, satu Allah lihat. Göt niet, habéh urusan. Yang kedua, rukun qauli. Qauli itu perkataan. Bila hatimu benar, até göt, babah beugöt. Qaulimu, babah beugöt. Maka na ureueng geukheun, "Nyan Teungku babah cukôp brôk, até cukôp göt Teungku, até göt, babah brôk." Göt bak Tuhan? Hana. Maka meunyoe göt até beugöt babah, bacaan beugöt. Maka baca Fatihah beubeutôi. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Beutôi bacaan. Jangan kamu baca, "Ihdinas siratal mustaqim." Ngon sin, siratal. Padahal tulisannya dengan sad. Itanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Tabuka kamus, taeu teuk siratan itu maknanya keupiting. Bieng. Jadi lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus. Geukheun Tuhan, até keuh göt, babah keuh bieng kayu beuteupat kah. Ngon doa bieng mantong ka sép keu kah. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Cit kalon kan kok göt lah. "Rabbighfirli," ampunkan aku ya Allah. "Rabbighfirli warhamni," neusayang keu lôn ya Allah. Artinya, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, ya Allah, bèk neubuka aib. Kalau malam ini Allah membuka aib kita, geubuka aib lôn, payah kusungkom mic ku awak. Geubuka aib kamoe dikeue droeneuh malam nyoe, hina that-that kamoe di hadapan droeneuh. Tapi inilah yang kita mintakan, "wajburni," ya Allah, neutôb keusalahan kamoe, ya Allah. Maka wajburni, itanyoe meusalah teuk, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Waduburni tabaca. Teutabeuh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," dubur. Coba lihat dalam kitab, kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Dubur tahu, Bu? Hai bahasa Aceh keu leubo kan? Hai bahasa Aceh, leubo. Meunyan teuh peugah bak Tuhan, "Neupeuamphon lôn, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Nyang keu nyan buet tanyoe lam seumayang teubi. Sabe-sabe lakée leubo bak Tuhan. Untông na teueng lé Allah Taala leubo awai ho keuneuk ba. Coba lihat, rusak, rusak. Maka kalau niatmu bagus, baguskan bacaanmu. Dua boh kan? Kah, ada rukun kalbi yang kita katakan kalbi, ada rukun, yang ketiga fi'li. Fi'li buet, perbuatan. Artinya ketiga-tiga ini harus sinkron. Bila hatimu baik, perkataanmu harus bagus, perbuatanmu harus bagus. Tiga macam. Bila tiga macam ini benar yang kita lakukan, nyan baru kata Allah, maka subhanalladzi asra bi abdihi. Ya kan? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Coba lihat, Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hamba. Kita malam ini, nyoe tanyoe nyang ka hadir nyoe lakée meu'ah. Nyoe hamba Allah nyoe. Nyoe pengakuan. Kita mengaku hamba Allah malam ini, tapi belum tentu Allah mengakui kita sebagai, tapi yang sudah pasti malam ini kita makhluk. Meunyoe makhluk ka pasti. Meunyoe hamba Allah nyang peugah-peugah, nyoe hamba Allah, nyoe, ha, ikan rade. Tapi makhluk pasti. Kenapa? Di dunia ini ada hamba Allah, ada makhluk Allah. Makhluk itu coba lihat, ikan makhluk, manok makhluk, leumô makhluk, bui makhluk. Kadang tanyoe saboh KTP ngon awak nyan. Bagaimana kita mengakui hamba? Kalau hamba Allah, coba lihat, Nabi Allah Ibrahim disebut dalam solat. Ya kan? Fil alamina innaka hamidum majid, ya kan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kan? Kenapa Ibrahim juga disebut? Nyan hamba Allah. Nabi Muhammad hamba Allah. Nabi Ibrahim waktu ditanya harta cukup le, tanyong lé malaikat. Malaikat menyamar sebagai manusia. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." Ditanya pada Ibrahim, "Ibrahim, numpang tanya. Nyoe harta semua, kambing, kibas, domba ini semua punya siapa, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Sekarang berada di tangan saya." Nyan jawaban. "Ini kepunyaan Allah, sekarang berada di tangan saya." Geukheun malaikat, "Jeuet bi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Kalau anda hamba Allah, ini milik Allah, silakan ambil. Anda puji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "10 boh cok." Ci kheun lom tiga teuk, kheun lom tiga teuk, 20 boh cok. Ci kheun tiga teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geupeugah jeuet pengumuman, "Wahai yang jaga domba, kibas, semuanya yang tukang ngangon kambing saya, binatang saya semua, mulai hari ini, saat ini, detik ini, saya tidak ada urusan dengan kalian lagi, karena semuanya ini saya serahkan kepada orang ini." Cok jeuet mandum. Geukheun bak ureuëng nyan. Padahal itu malaikat. Tapi Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Cok jeuet mandum, mandum cok jeuet. Awak jaga, cok, cok jeuet mandum, cok jeuet mandum. Ilôn kuwoe, lakée idin. Saya mau pulang, saya mau beribadah kepada Allah. Geubeudôh Nabi Ibrahim geubeurangkat. Teudong malaikat. Teuingat malaikat. Gawat. Saboh talakée mandum ibi. Saboh talakée mandum ibi. Nyang keu meudang dia, itu mandum ilakée, saboh tabi. Ya kan? Beti, beti. Tahu beti? Beda-beda tipis. Tanyoe ijak céléng, hum ijak céléng, bak dayah, bak pesantren, bak masjid ijak céléng. Allah mengatakan, "Hai, ata alam dompet, jok mandum, jok mandum, jok mandum, keuneuk jok beuleu keu kah." Tapi begitu celengan itu datang di depan kita, ya, teutrok céléng ikeu tanyoe, sap tasut dompet. Na nyang geubeudôh dang lam masjid, ureuëng geusilak ija krong kok manyang, i luwa puntong di dalam. Dompet di dalam. That treb nyang geusut-sut nyan. Abéh bapa geudeuh teugok. Tapi ke sang nyoe na 200 ribée geuculok. Rupanya siap geuduek, geucok ju dompet. Ureuëng geubuka. Meunyoe keunong ôn 100, ya ôn 100 nyang mirah nyan, lagée keunong lem setan. Maté mah hai teubiet. Nyoe sifeuet tanyoe. Artinya sifeuet tanyoe ureuëng deungoe ngon ureuëng peugah saban. Makna jih tanyoe. Ya, sampéng ho mana tu? Nyoe ureuëng peugah, ureuëng peugah. Cina kena, ben. Siap ban tasut ôn 100. Nyoe lagée keunong lem setan di dalam. Meunyoe tatarek, putôh tikhan di teubiet. U dalam taculok, ma keuh keunoe kajak, hup, taculok. Iet ôn 50, kah pih lagée nyan, hup, taculok. Nyang kurang ôn 20, mantong taculok. Ôn 5, culok lom. Ôn 10, culok basat. Mulai tiep tapukiek, tapuliek, tapukiek, tapuliek, rab. Meuteumeung di nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Rab. Gulong ngon halôh geudeh. Teutrok céléng tôb rot ateueh. Bèk ikalon lé gob. Ikhlas. Pluek culok. Lé culok meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beuseulamat iman, ya Allah. Beutamong syeuruga ban saboh keuluwarga." Al-Fatihah. Geujeungeuk malaikat, heh, dikeue. Di malaikat 1000 beuseulamat saboh kawan. Kapreh kutulak moto-moto lam lueng. Kecuali memang hana, ya kan? Jih laén cerita. Nyoe nyang cerita nyang na. Maka di pintu syurga itu ada tulisan, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Tidak akan masuk surga orang yang pelit. Nyang ngon 1000 nyan. Beuseulamat iman, beumeureumpok aneuk saleh, aneuk saleh 1000. Maté aneuk-aneuk ngon bak abana ibeuet, han saleh aneuk ngon 1000. 1000 buta meuteumeung mi uroe nyoe, aqua nyoe ai mi eu ai bilé 2000 mi eu. Aqua ai bilé 2000, droeneuh 1000, ipusoe ié dalam taibi. Ka? Ho ka trok cerita. Ah, maka coba lihat, tiga macam Allah baru geuakui geutanyoe sebagai até beugöt, babah beugöt, buet beugöt. Bila lhèe macam nyoe göt, ah, itulah baru diakui kita oleh Allah sebagai hamba. Ka. Maka Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até, kita berada dalam Syakban nyoe, nyoe lam Syakban. Apa keistimewaan Syakban? Bèk lôn peugah. Abéh nyoe kaseb lôn teupeue droeneuh meukarat. Awak lam sa nyoe meunyoe dakwah teulat-teulat malam hana ilham. Nyan siat-at geu-eu jeuem, sab. Kaseb teungku. Biasa abana ka bunoe ka geuwoe meunyoe hat. Maka lôn keu khutubah Jumat, ilôn meusti jiundang khutubah Jumat, keunoe seuréng lôn tuan khutubah, cinteng bak ureueng nyoe. Main payah that bak lôn jak, pakon? Watèe teubatas. Beda ngon meuseujid lôn di gampông. Meunyoe hinoe bèk teulat ipeuhu lampu lé awak nyan, plak, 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 ipeuhu lampu. Ilôn nyoe ka ipeuhu lampu, hana kuteupeu peugah lé. I gampông lôn, sikhan mok sikhan ka uroe jak khutubah. Sebab lôn reman idéh. Ka. Jadi tadakwah malam nyoe lam sa beda ngon tadakwah di Pidie. Di Pidie meunyoe tadakwah siat tajak woe ju meupép-pép ureueng. Nyan sira tawoe nyan ureueng meupép-pép. Ureueng nyang peurtama meupép-pép nan tusoe, awak meukat kacang. Awak meukat jagong. Poh 11 ka jeuet dakwah. Meujagong gohlom habéh lagoe. Nah, idéh meupép-pép awak nyan. Nyan meunyoe awai tawoe ngon boh jagong di geulawa teuh. I lam sa meunyoe teulat tapeuleueh. Nya, meusti tapeuleueh poh 12 malam nyoe. Nyan na peue tadeungoe 3 minggu. Malam baroesa. Ku Wahid. Tidak peuleueh bran keu keunan. Ikei ngon malam nyan, ingat ku sakét siat. Jadi malam nyoe sang meunoe mantong jeuet. Nyoe kan lagèe tanyoe ék moto bus. Tabeurangkat u Medan, tetap tujuan ke Medan. Yang ingin turun setengah jalan, nyang han ék lé neutheun, neuseutop neugrôp ju. Neusambong moto laén droeneuh. Neuék jumbo-jumbo dudoe likot. Nyang han ék theun lé, nyang peureulèe jak woe, neujak woe ju. Neutreun ju hana masalah, moto teutap Medan ijak. Jeuet meunan? Ka lom, nyoe ka lheueh keulong lom. Ka, lôn cerita keu Syakban beu, karena kita berada di bulan, dalam kitab An-Nawadir. Nyoe lôn peugah nan kitab malam nyoe, sebab na banai sampéng. Bèk meuhi bangai that lôn nah. Dalam kitab An-Nawadir dijelaskan, pada satu malam, di malam nisfu. Nisfu artinya bak 15 uroe buleuen Syakban. Malam nisfu Syakban. Nabi Isa keluar tengah malam. Nabi Isa keluar tengah malam, beliau jalan tengah malam, di tengah malam yang gulap gulita. Seupôt that. Maka beda ngon jameun tanyoe jinoe, jinoe tanyoe na listrik, ya bukan? Oh, maté listrik, na sente. Na sente. Oh, takheun lagèe kamoe agam, uroe nyoe kamoe agam cukôp le sente. Bak HP na sente. Alèh nyan bak kèh, bak kèh pih na sente. Alèh nyan sente droe teuh pih na teuh. Sente ulèe nyan maksud lôn. Rupanya na ureueng treun di Kuala Simpang. Hana peue, bus tetap tujuan Medan. Bukan. Kita meramah dakwah. Nyoe adak salah teungku, kan teungku salah, panitia awak undang salah. Di mana peugah teuma? Ukeue tak Abdul Somad, tak Abdul Wahid. Ka. Nabi Isa keluar tengah malam, di tengah malam gulap gulita, ternyata Nabi Isa sedang jalan, beliau melihat di atas sebuah gunung. Geukalon ateueh gunong ada cahaya putih. Lalu Nabi Isa mendaki gunung tersebut. Geuék, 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 geuék. Setelah dekat, apa yang terjadi? Cahaya putih itu melebihi daripada putih susu. Leubeh putéh daripada salju. Cukup lagak putéh. Ternyata yang dilihat cahaya putih itu sebuah bongkahan batu. Aneuk batèe raya. Lalu Nabi Isa mengelilingi batu tersebut. Sedang-sedang Nabi Isa mengelilingi batu tersebut, melihat hebat sekali batu tersebut, Allah bertanya kepada Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Peue na hireuen keuh meunyoe basa tanyoe? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Ta'ajub, ya Allah. Belum pernah saya melihat ada batu besar begini, cahayanya luar biasa, putih, cukup lagak batée." Rupanya Allah neukheun, "Maukah engkau kutunjukkan yang lebih ta'ajub daripada itu?" Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hayeue lom meunyoe basa tanyoe? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Boleh juga, ya Allah. Coba kamu pandangi batu tersebut." Geukalon ateueh batée nyan, teungoh Nabi Isa lalée-lalée geukalon, buam beukah batée nyan teubeulah dua, timang bak teungoh beukah. Teuplah dua ju batée nyan, ternyata dalam batu itu ada manusia. Nyan, geukalon. Hana teujalok teuh lam batée na ureuëng. Nyang keujeuet na ureuëng nyang geuboh nan Ibnu Hajar kana. Ibnu anak, Hajar batu, anak batu. Nyan sang lam batée meurumpok. Nyoe bèk na ejek-ejek gob, ban nanti Ibnu Hajar sampéng kah lam batée, lam batée. Ka gabuek lom. Rupanya beunan teuplah batée, di dalam batu itu ada orang yang memegang tongkat. Kayu geumat kayée keu tungkat. Rupanya tungkat jih hijau, lalu orang tersebut memakai pakaian dari bulu, dan di tangan orang tersebut ada buah anggur, na boh anggur. Orang itu sedang melakukan salat. Ureuëng nyan geuseumayang lam batée. Lalu Nabi Isa bertanya kepada orang tersebut, lheueh geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Apa yang Anda kerjakan?" Orang tersebut menjawab, "Saya sedang beribadah." "Lalu apa yang ada di tanganmu itu? Buah kurma, boh anggur?" "Ini rezeki yang Allah berikan kepada saya. Jadi setiap waktu Allah berikan makanan kepada saya." Maka inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Ya, ulat lam aneuk batée geubri rezeki. Maka manusia lam aneuk batée geubri rezeki Tuhan. Maka jangan ragu terhadap rezeki. Maka ragu kepada rezeki kufur. Maka banyak sekali manusia yang dimasukkan ke dalam kuburan, watée geubangkét singoh uroe kiamat, yang mukanya hari ini dihadapkan ke Ka'bah, ke barat, tapi begitu dibangkit, rupanya mukanya berbalik ke timur. Penyebab banyaknya orang yang berbalik muka ke timur, kufur. Kufur yang banyak manusia adalah terhadap kufur rizki. Ragu keu rizki. Maka uroe nyoe han tajeuet jok aneuk bak dayah tatakot deuk. Itu penyebab. Maka watée buka lagée baroesa lakée meu'ah P3K, mandum meuron-ron keunan. Peureulée ureuëng 45 ribée trok ureuëng keunan. Adak hana teumpat duek, meuhincu pih jeuet. Orang berlomba-lomba jadi pegawai bukan artinya merendahkan pegawai malam nyoe. Ureuëng berlomba-lomba jak sikula, maka coba lihat pesantren hari ini yang tidak ada sekolah, meulalat laju bainal hayah wal maut, antara udeb ngon maté. Ya jok aneuk geutanyoe na sikula di dalam. Hana, oh, han ék keu lôn. Maka ini program hari ini, buat dayah ada pesantren, na sikula lam pesantren ada sekolah. Inilah. Sebab ureuëng uroe nyoe sang-sang meunyoe hana sikula lakée meu'ah maté deuk. Berapa banyak hari ini kan nembak bak jalan ya, di terminal-terminal lakée meu'ah cukup le nyan reman-reman S1, S2, tapi teududoe payah meukat S0. Mereka S1, S2 hari ini ujong-ujong jualan es. Meukat tabu-tabu. Bak tapike sang-sang meunyoe hana sikula maté deuk teuh. Meunyoe tajok aneuk bak dayah maté deuk, padum na le ureuëng bak dayah uroe nyoe hana maté deuk. Di Lhok Nibong na ureuëng meulima ribée droe hana sikula di dalam, udeb pegawai. Di blang blah deh na ureuëng meulima ribée droe nyang agam. Hana sikula, udeb peugah, pakon ragu tajok aneuk bak dayah. Ya teudeuk. Ukeue hana jiteupeue peubuet. Nyang ka lheueh na jak sikula uroe nyoe hana jiteupeue peubuet cit geubalah lé Tuhan. Maka jangan ragu. Maka berapa banyak manusia mati begitu dibangkitkan, mukanya berbalik ke timur, mereka kufur terhadap rizki. Ragu kepada rezeki yang Allah berikan. Padahal Allah sudah menjanjikan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang Allah ciptakan kecuali rezeki sudah ditanggung oleh Allah. Rupanya ureuëng bunoe geutanyong Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa, "Anda, apa Anda buat dalam anak batu ini?" Ureuëng lam aneuk batée nyan geujaweueb, "Ta'budullah, saya Isa beribadah kepada Allah." Nabi Isa bertanya, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Sejak kapan Anda beribadah dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun. 400 tahun saya dalam anak batu ini beribadah." Teukeujot Nabi Isa. Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Rabbi, wahai Tuhanku, adakah Engkau ciptakan makhluk yang lain, manusia yang lain, yang lebih hebat daripada orang ini, ya Allah? Yang telah beribadah 400 tahun, ya Allah? Ék na ureuëng laén, ya Allah?" Allah menjawab, "Ada, Isa." "Siapa, ya Allah?" Allah menjawab, "Min ummati Muhammadin, daripada umat Muhammad. Satu malam mereka beribadah di malam nisfu Sya'ban. Satu malam." Kata Allah, "Lebih Aku cintai, lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad ketimbang orang ini yang beribadah 400 tahun." Kuri geuklik Nabi Isa, menjerit Nabi Isa. Keluarlah kata-kata dari mulut Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Laitani ini berharap-harap. Nabi Isa masih berharap, padahal Nabi Isa sudah menjadi nabi, tapi Nabi Isa sampai mengeluarkan suara kata-kata, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan di suatu saat Engkau jadikan aku, ya Allah, sebagai umat Muhammad. Nabi Isa ka jeuet keu nabi, peureulée beujeuet keu umat. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad, na nyang peugah-peugah droe nabi lom nyan. Nyoe lôn nabi nyang terakhir, jak lé pun jak lé. Nyoe. Uroe nyoe na ureuëng kan nyang model-model abana seumeubeuet nyoe hana ikot lé teungku. Na ikot na model ulama droe nyan di daerah lôn kana nyan. Oh, ka beuet bak tingkat aulia. Bak aulia beuet. Ban tapeuriksa biet-biet, ureuëng nyan nan aulia. Saban that ingat lôn manyak-manyak lôn jameun kan, na ureuëng meukat ubat. Inoe ka sering that ureuëng meukat ubat bak rén nyoe kan. Ka meukat ubat. Lam kota Langsa, saya kata jak, ka ramé-ramé ureuëng ka meukat ubat. Na ureuëng jameun geumeukat ubat, watée geupeugah ubat meunoe. Bapak-bapak, nyoe ubat, Pak, lôn jamin. Nyoe ubat nyoe asli, Pak, lôn jamin. Bloe ubat lé ureuëng mandum hék geubloe ubat, rupanya hana puléh. Watée hana puléh, tanyong peue cit neupeugah jamin. Nyoe ubat, lôn jamin, jamin nai. Maho taneuk tuntut, ha? Ban tapeuriksa geupeuleumah KTP, enggak lôn kon jamin. Nyoe ubat, lôn jamin. Nyoe meunan cit ureuëng nyoe kana meunan beuet bak aulia. Hana beuet lé bak nyoe. Meusi beuet retak-retak lagée model abana seumeubeuet, nyan meulayi geuduek, siap beungeuduek. Nyan kon geudeungoe beuet, geukalon sifeuet ureuëng seumeubeuet. Na ureuëng jok seudeukah. Bai jok seudeukah sab, nyang mumat jaroe kan, nyang mumat jaroe. Nyang geu-eu teuk. Nyan model ulama lawét nyoe. Seudeukah. Ulée han meutikui. Meunyoe cok seudeukah gob meunan laju. Ndak meudeh kan meutikui ulée. Padahai tanyoe ureuëng jok seudeukah jih pih geutikui ulée. Teuma meunyoe tanyoe tatikui kamoe pak ulée. Ikan nyan hana tinggai droe keunan. Teungku-teungku lawét nyoe. Mangat that kah? Ane meujuta tamong pat. Lagée ureuëng peugah keu lôn. Na tom deungoe, Bu? Peue hana, kan sering ureuëng peugah, "Teungku Wahid, peue taundang? Meunyoe ka 5 juta, pane geuh atem?" Na ureuëng peugah nyan, Bu, kan? Na, nyoe ka terus sebar haba nyan. Meunyoe ka 5 juta, pane geuh atem? Padahai lôn mikon kon lagée jih duga. Ipeugah meunyoe ka 5 juta, pane geuh atem? Ilôn meunyoe ijok 10 pih kutem. Bukan saya kutem. Makan jih mantong brok zan keu lôn ni. Tang-tang watée ijok 10 han teutueng ni. Bukai lé, peubuet ka keunan. Jadi rupanya Nabi Isa yang sudah jadi nabi masih berharap menjadi umat na satu malam, malam kelebihan malam nisfu Sya'ban. Nyan rayeuk that pahala. Tapi meunoe beuteupeue malam nisfu, maka neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Siapa saja yang menghidup-hidupkan malam dua hari raya, man ahya lailatal idaini bil ibadah, dia menghidupkan dua malam hari raya itu dengan ibadah, wa lailatan nisfi min Sya'ban, dan dia menghidupkan malam nisfu Sya'ban satu malam, lam yamut qalbuhu, tidak akan keras hatinya, tidak akan mati hatinya. Haina tamutul qulub, ketika para hati-hati mati. Artinya ureuëng laén ka abéh kreueh até, ureuëng laén ka maté até, tanyoe han geupeumaté até lé Allah bila malam ini kita hidupkan. Artinya kita hidupkan dengan baik malam nisfu Sya'ban nyan tabaca Quran, malam nisfu Sya'ban tabaca Yasin, malam nisfu Sya'ban tabaca Samadiyah, malam nisfu Sya'ban tadalail khairat dan sebagainya, artinya berbuat kebaikan. Taqadha seumayang malam nyan. Satu malam-malam itu, itu luar biasa pahalanya. Tapi beuneuteupeu, hana mandum ureuëng ék geupeubuet ata nyan. Tidak semua orang sanggup itu, Bu. Itu hanya orang pilihan Allah. Na ureuëng di sampéng meuseujid, han ék geujak u meuseujid. Coba lihat di pesantren. Ureuëng geupiléh lé Allah untuk datang ke pesantren, maka tidak semua orang sanggup tinggal di pesantren. Na ureuëng-ureuëng pesantren, lam pesantren, han ék geuduek lam pesantren, geuteubiet u luwa. Nyang keujeuet ureuëng geupiléh lé Tuhan. Ureuëng di rumoh geuh nyan sampéng pesantren, tapi han ék geujak u dayah karena bukan orang pilihan Allah. Maka ureuëng nyang tinggai lam pesantren pilihan Allah. Kan mangat duek lam pesantren, Pak. Itanyoe kan tadheuet aneuëk, droeneuh na aneuëk, lôn na aneuëk. Watée iwoe aneuëk teusab, iwoe aneuëk kan bai pre aneuëk treb takheun bak aneuëk, "Kajak lom u dayah keudeh. Inoe ka duek i dayah. Ka beudôh kajak u dayah keudeh." Kan mangat duek i dayah. Ilôn cukup hék kumita péng uroe malam kujok kah bak dayah. Meusi ibalek keu lé aneuëk, ikheun lé aneuëk, "Meunyoe meunan tabalek ju yah, bah lôn mita péng neujak droeneuh u dayah." Keu yah nyang ma keu nyoe kupeugah deh ka tho, "Cit hai taduek, hai taduek." Nyo bak phon tajak nyoe kan. Meunyoe phon tajak buai. Sa bak dayah, bak dayah, bak takalon nyoe, takalon jih ikem nyoe bak dayah nyoe. Keuduek leubeh kan. Ci keuduek 3 minggu mantong. Neupakat tuka sigoe-goe ngon aneuëk neuh. Watée iwoe aneuëk i dayah, neupeugah bak aneuëk, "Nyoe ka tinggai kah 3 minggu, keuneujak lôn 3 minggu ngon yah ku dayah." Nyang nyoe reutak geutanyoe tajak u dayah lom, 3 minggu teungku kon malem teumaté teuh. Peulom tanyoe ya agam-agam. Teuh taduek, peulom rukok hana, rhom mupi.